Iti probinsya ti Pangasinan, pulis a suspek iti pamaltog ijay Lingayen maan-anok ken duwa nga individual na kemega po iti panangipatakder iti illegal a refilling ti LPG. Adda detalye ni Bridget Marcasi, Pangusfian. Nang iuswat ti Lingayen Municipal Police Station iti manhunt operation kontra iti suspek ti pamaltog na pasamak iti kalman ti rabii iti barangay Aliwakwak Lingayen, Pangasinan. Ti suspek ket may sa pulis a nakadistino iti San Carlos City Police Station ken residente iti barangay Quiabol, Lingayen, Pangasinan bayat ati biktima ket may sa Amannalon agtawan iti 25 ken residente ti barangay Basing, Lingayen. Iti inisyal nga investigasyon kila at pinaltugan ti suspek ti biktima kabayatan ti barangay Fiesta. Iti agdama, manarimaan ti koordinasyon ti Lingayen PNP kadagiti dadduma ayun ti pulisya para iti pannakakemeg ti suspek. Naarestar ti may sa high-value individual iti illegal a droga, babaan iti naisayangkat nga search warrant iti barangay Palamis, Alaminos City, Pangasinan. Iti operasyon na naala manipod kenkwana ti nasurok kumurang 50 a gramo ti mapapati a shabu nga agatad iti 340,000 pesos. Naala pay kenkwana ti dua nga open plastic sachets ti mapapati a shabu residue kinmay sa nga improvised glass water pipe a naglaon iti mapapati nga illegal a droga. Naipilamutan ti kaso a panaglabsing iti Republic Act No. 9165, particular ti possession of illegal drugs kontra iti nasao nga individual. Kabayatan na, dua nga individual manipod barangay Don Montano, Umingan, Pangasinan ti naarestar babaan matlaang iti bilag ti search warrant gapo iti maata papaneng patungpalda iti illegal a refilling iti liquefied petroleum gas wenno LPG. Naala manipod iti illegal a refilling ti 12 units ti refilling head nga adaan iti weighing scale, may sa a motor compressor, pump motor ken talo nga illegally refilled LPG cylinders. Iti report na aktuan dagiti dua iti refilling station bayat aman narimaan meten ti follow-up manhunt operation kadagiti pitupay a kakadwada iti operasyon ti illegal a refilling ti LPG. Sumango dagitoy iti panaglabsing iti kaso a Republic Act No. 1192 wenno ti LPG Industry Regulation Act. Bridget Marcasi, Pangusfian, para iti Pambansang TV. Iti baro a Pilipinas.